Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Kaya po Diyos, naimbag ka naragsak nga Webes ti rabii manon nga ay ito nga kausat isang bay ti Ilocano nga aramid ni Apo ti tunggal may sarda tayo. Naimbag nga rabii Manong Bernard. Naimbag nga rabii tayo, brother. Amen. Salamat kina po Diyos. Gati nga nagsiyat manan nga gundaway ngayong paay na kada tayo amin at nga Webes ti rabii iti Ilocano nga aramid ni Apo. Ngayon dalan di kinasanto. Tatagarod kat dawatan di kakapsat nga kumararag tayo bit ni Manong Bernard iti mangitang ulo ti panagkararag. Pantay nga ro ti panagkararag. Mami nga man nakabalin namin ket ti kami manen tangrabi ket daw-dawatin mo manen iti tulong kana panangantabay mo daytoy nga araramid ti Apo ti Ilocano broadcast tangrabi. Kaya daw-dawat mi kumata si kati tumulong tapno na ay ti nga aramid ket adupay ti tattao nga makaammo daytoy nga sasaom at dalan iti panagpakasanto. Tulungam daytoy adipen nga magamit mo itang rami, maramat mo itang rabi nga gikasaba ti sasaom ket sapay la kumaket maawatan da ano unay ti pagaytam. Tulungam dagiti angkor nga maaramat mo itang rabi ket ti operator mi ket sapay la kumaket ikan na kami ti pigsa ken sirit tapno maaramid mi ti pagaytam ken daytoy daw-dawat mi pay daytoy napigsa nga internet connection. Amen. Tapno awan ti makalaped daytoy nga araramid ket magdagitoy kagayot pi nga kakabsat nga kadwa mi tang rabi ket sapay la madandamet iti napigsa nga internet connection. At iti daw-dawat mi iti rabi ket sapay la ket ited mo kami kada kami iti balaygi ati nga aramid. At iti dawat mo kararag mi babaen tinagan ni Apong Jesucristo. Amen. Amen. Salamat kina po Diyos. Kaliti man nga rabin nga kapsat. Tatagarot ket Manong Bernard kablawon tayo dagiti kapsat tayo kagagayom mo dating nakatanaw tatang rabi kadawatan tayo dati operator tayo nga i-flash na dito ni naimbag nga rabi tayo aming kakapsat kuno ni kapsat tayo nga Elena Zabala. Amen. Kani kapsat tayo mga Arnold Ramescal Ordonio ket nakatanaw mo tatang rabi tayo kakapsat. Naimbag nga rabi tayo aming kakapsat kuno na. Amen. Salamat kina. Basta mo ni kadwa tayo mo ni Rachel Fernando Opemia. Good evening everyone. Amen. Salamat kina po Diyos. Kadwa ta ka kakapsat. Kasama ni Charlito Blanco na yung pangarabi tayo aming kakapsat. Amen. Salamat kina po. Kadwa ta kayo aming at tangarabi kakapsat. Binigno si Benoya na yung pangarabi tayo aming kakapsat. Ang gagayag. Matay dayo ti Apo. Amen. Salamat kada kita nga kablawyo. Ito nga kakapsat.
ni kadwa tayo mo lang katang Arabi Manong Bernard ni kabsa tayo Rose Gabriel na imbang Arabi kanya amin kagayam nga kabsat na tayo ni Apo. Amen. Salamat kina Apo Dios. Kadagitang naragsak na message sa comment section tayo. Charles Adrian Misteria. Good evening everyone. Amen. Salamat kina Apo. Kadwa na katang Arabi. Kasama ni Emelia Akakorba na imbang Arabi tayo amin kakabsat. Amen. Salamat kina Apo. Kada ka dito Emelia katang Arabi kabsat. Bibuya. Kasama ni Rowena Asiaga Rivera. Kapsat tayo na yung bangarabi tayo aming kakapsat. Madaydayaw iti Apo. Amen. Salamat kina Apo Diyos. Kadangan kita kablaw yo ayat ng kakapsat. Dawat ng may kakapsat nga ang tultuloy tayo masuportaan iti aramid ni Apo. Iti dalan ti kinasanto. Kan handaan dagito ino iti dagiti dumapay nga live broadcast si the Church of God in the Philippines. Ket hantay ko maumuma nga buya dengeg ken share like ken follow kung di ka pinaka-follow kakabsat ket kita intelekta ko man nga programa ket suportahan tayo adaan tayo mo ti YouTube kakabsat iso nga mabuya mo tan iti aramid ni Apo kadayta nga digital platform iso nga karkararag tayo ken suportahan tayo ayat nga kakabsat dagito nga bambana nga para kini Apo. Manong Bernard. Birthday greetings, brother. Apan tayo garon kakabsat dagiti nagkasanay wenno dagiti nag-birthday. Kablaawan tayo ita gapu dayti may nga video clip may play na dayti operator tayo. Thank you, Ma'am Brother. Amen. Kanda tagar Amen. Salamat. Amen. Kita sa tayo nga kasanay. Niya po kumay tamang dati pigsa kan sirib kan panagtultuloy nga panagsisilbi. Nakaliti sa banda. Tawon. Amen. Manong Bernard? Yeah. Agyaman tayo man tarabi, ayatan nga kakabsat kang gagayam, tarat tayo manan at Ilocano broadcast, nga mamawagan iti dalan ti kinasanto. Ay iti gayam yo, Brother Bernard Velasco, manipod pa iti paniki congregation. Kata agyaman kami, nakadwada kayo itang arabi, kat sapay lakma kat angga na malpas tayo yung aramid, kat arata kayo pailaang, ayatan mga kakabsat. Kat itang arod kat, Brother Armando, tuloy tayo nga rodman, iti panagkablao dagiti ayon tayo nga kabsat nga nakadwa tayo itang arabi ket dagiti kaya dang dagiti kang kanay tayo makatkadwa pantayo man nga pandagitoy kakabsat tayo ni Brother Boyot Miguel kunana ka na imbag arabi tayo aming kakabsat ken gagayem nakadwa tayo sunaman ipot paijay recuerdo congregation ket kastamot ni Brother Francisco Dato Castillejos. Amen. Kunana na imbag nga rabi tayo aming kakabsat. So agyam-yaman kami tanakadkanayon da ka makatkadwa, brother. Yan kastamot ni Mr. Maribel Blanco na imbag nga rabi tayo aming kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Agyaman tayo daytata nakadkadwa tayo so na. Kastamot ni Brother Larry Buyat na imbag nga rabi tayo aming kakabsat kunana. Manipod paijay. Recuerdo Congregation Nueva Ecija. Yan kastamot ni
ni Nanay Elizabeth Dapon. Ito'y manipod pa dyan ng Pikwan. Nueva Ecija, mananagat na imbag grabe kada kayo amin kakabsat, madaydayaw ni Apo Dios. Katagyaban tayo, tamakadkadwa ta ato ay ni Nanay. At kastamat ni Star Lolita Acebo, na imbag grabe kakabsat. So, gyaman kami, dagitakat makadkadwa tayo, ti panagkablao da, kat kastamat, ni Brother Rocky de la Cruz, manipod pa ijay Aurora Congregation, na imbagarabi tayo aming kakabsat ko nana. Tagyaman kami, tagitang kablao yung kakabsat, patunay lang nga suportaran nyo, tagiting aramid niya po. Kata, agtuloy tayo nga rod, kakabsat, ating programa tayo. Kata mapantayo man, dagiting dagijay dawdawat nga karkararag, dagiti kakabsat tayo, jay prayer warrior tayo, kat agiti karkararag dakit, sapay la kumaga itultuloy tayo nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo, nga danti sagsagabaan da iti bagbagida, kan dagiti dati panubok da, kan dagiti gagayam tayo nga, agiti kakabsat tayo nga, idawdawat da kararag dagiti ayatan dati panagbiag sapay la kumaget itultuloy tayo nga ikarkararagan dagiti nga kiddaw dagiti kakabsat tayo kan gagayem tayo. Kan kastamat Brother Armando kat agpaspasalamat tayo dagiti gagayem tayo kan kakabsat nga agtultuloy nga mangipatpatulod dagiti stars ket dagiti nga between ket dakkel tayo may tulong na dagiti nga ara-aramid nga po ket sapay la kumaket itultuloy tayo nga suportaran da ito nga programa tayo. Ganda giti kakabsat tayo gagayem nga di dapay masuro na suruan no kasano ti panangipatulod ti star ti bitbituen ket daman madan tayo mat iti GCash number tayo nga makita ito screen tayo ket ito ket kunana ka 0915 542 4876. Dito iti GCash number tayo, dagiti naayat nga tumultulong iti programa tayo kat dakkel ti maramid na atoy tapno agtultuloy ti aramid ti Apo. Ket agyaman kami ti panagsuportar to dagito nga aramid ti Apo. Ken itangarod Brother Armando ket mapantayo man madenggen dagito na inlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo dagiti ay tenteng kapsat manipod ijay dipintin Madela Quirino ni brother and sister Nelson Manguil. Denggan tayo ti paulo na ket titunggal aldaw kunana. Amen.
Amen. And yaman tayo dahil kansyon ngayon pa ay dagiti ayat ng tayo kapsat manipod pa dyan Madela Quirino the brother kan sister Nelson Manguil kanana ititunggal aldaw katagyaman tayo dahil kan brother Armando ikantayo man ti adati ayatan tayo nga kapsat nga agbuybuya iti Facebook tayo kat special mention ni sister Lolita Dumalag de Romulo. At numampay kanong kat di na maawatan ay di Ilocano tayo nga panagsasao. Saga, pagpalang gabi po mga kapatid, sobrang Caloocan City. Kuna urayhan di na maawatan, hindi niya naiintindihan yung salitang Ilocano. Hindi niya marunong magsalita pero naiintindihan niya. So, salamat. Ayatan nga kapsat. Sir Lolita Dumalag de Romul. Gaman tayo ita. Kaya mapantayo iti talo nga pasat, Brother Armando. Amen. Salamat kina Apo, Manong Bernard. Daan na kiti madandanan na kiti gagayom tayo, kung kakabsat. Uray handa kung makataros kat wano makasao, mataros handay ti panagsasaong Ilocano. Salamat ti nakita nga kakabsat tayo. Natagarot ka mapadaran tayo kiti umay nga trabaho ni Apo, kabayatan na iti nga programa tayo ngayon. Rabiye tayo nga kabsat. Giti bakdaar ti trabaho ni Apo nga umay. Ito no Marso, 15 gana 16 ket maadaan iti may isang rabiye nga revival kan iti ika 16 anniversary of Maramag Bukidnon dita Mindanao. Amen. Karkararag tayo ita nga trabaho ni Apo dita nga daan ti anniversary da kan iti revival. Ni Apo ko may tumulong nga mangipaay ti amin nga kasapulan dagiti kakabsat kan mangtignay dagiti puso dagiti tawo mangungag dagiti sasauna mapanday nga revivals kan mabendisyonan da kuma amin dayta nga anibersaryo. Kastamad nito Marso 22 hingga 23 kadadan ti adamat lang iti may isang rabii nga revival kan iti may ka-11 anibersaryo iti Jay Bantak, Sarangani Province, dito ay Mindanao. Ito kakabsat tayo dito Mindanao. So nga, karkararag tayo ay nga kakabsat. Nga ni Apo kumamot iti tumulong, ganad, mangtad iti amin nga kasapulan da. Kaya iti na spiritual nga bambanag, nagbalay iti nga revival, kan iti nga anniversary, iti kakabsat tayo dito Bantak, Sarangani Province. Kastamat, ito no Marso 28, umay iti muna nga quarterly midnight prayer meeting ti lakayang subdivision Paniki Tarlac Chapel. Kararag tayo dayta trabaho ni Apo nga panagkakadwa nga panagkakararag pudno ti Diyos ket itutad na dagiti dawat dagiti anak na dagiti nasasanto dagita ket napintas nga panagkakadwa ti midnight prayer meeting ti panagbalay tayo ti spiritual nga panabiyek tayo iti kakabsat. Kastamon tinto no Marso 29 hingga 30 maadaan mo iti may isang rabii nga revival ken iti umuna nga anibersaryo ito ay Banawag, Kabakan, North Cotabato. Amen. Salamat kini Apo ta nasarakan na dagiti nga kakabsat tayo dita. Kani Apo kumay iti mangted iti balay kan aming pambanag nga kasapulan dagiti kakabsat ti kita iti umuna nga anibersaryo. Salamat kini Apo Dios ken dagiti adipen na ken dagiti karkararag dagiti anak na nasarakan dagiti nga kakabsat tayo ditoy lugar. Karkararag tayo kita ayatan nga kakabsat dito nga lugar ti Banawag, Kabakan, North Cotabato. Kastamot iti kasapulan pa iti Paniki Chapel iti extension na ket ni Apo kumay tumulong dagiti konstruksyon dagiti bambanang kasapulan dita nga lugar. Kan dagiti dumapay nga papadader nga kapilya para iti trabaho ni Apo. Ket isuna ti mangmangted ti amin. Kararag tayo dagiti nga bambanang kakabsat. Ani Apo iti mangtignay dagiti puspuso dagiti kakabsat tayo tumulong. Kan na tayo hindi pa nagkarkararag tayo ket balay gid dagiti amin nga bambanag nga mapaspasama iti trabaho ni Apo. Kanin ti tuloy-tuloy lang tayo nga kakabsat iti panagkakadwa tayo man panagkarkararag iti
aldaw ti Lunes alas 8 ti Rabii at ti via Zoom ket kakadwa tayo nga kumartararag dita ito nga kabsat isong makikuyog tayo kuma ta dayti nga banag via online ket takil mo lang di medyo na dayti nga di pa nagbalay kita nga spiritual na ito nga kabsat isong nga makikuyog tayo dayti nga panagkararag tayo nagkakadwa ti Lunes alas 8 ti Rabii tunggal alas 8 ti Rabii tatagarot ket Manong Bernard din ganda ito may isang kansyon dito ay nga nailangitan ti Paulo na ket Jakto Panawan ti paay na mo ti tayo uno isagot dagiti kakabsat tayo manipod mo lang dito dipintin Madela Hirino congregation tingnan tayo garo dayo ti kakabsat iti nga kansyon. Amen. Amen. Salamat kinaya po Diyos. Manong Bernard, kada tayo nga nagpintas ng mensahe na, iti nga sunata. Iti nga Jakto Panawan, para na iti ayat na iti iti Diyos. Ngayon, bahay na kada tayo amin. Kat po iti ipan kay salamat. Manong Bernard? Yeah.
Thank you, brother. Tagyaman tayo ang tarabi, tamapan tayo manan, iti kang runaan nga pasat, iti programa tayo. Iso ti panagdengeg, iti sasao ti Apo Dios. Kata awatan da kayo, ay iti nga kapsat ng kayo nga denggen tayo ko mga nananay. Dahito panangikasaba, dahito ay tentay nga kapsat, nga ay maaramid o maaramat ni Apo, kat awan sa bali, kat ni Brother Rudy de los Reyes, manipod pa ijay ni Paco Congregation. Amen. Ang mga rabi namin na itong gagayam, then kakabsat nga agdangdag ng rabi. Nalawag mo lang kakabsat. Magdak. Nalawag pa. Opo. Hello. Alawag ninang. Ang magdak. Ayos mo lang di audio na kakabsat. Napintas. Okay, thank you. Mublawak ni sayat nga rabi tayo amin gagayam kan kakabsat nga dito yung agdangdangag ka nagbuybuya. Giyaman tayo kinaapo ti panangalwad na kan panang ipapaya tayo amin nga masapul tayo. Manipod tayo agsapa yung ganat ng oras. Giyaman tayo tikundaway nga dakada tayo tatang rabi. No, maminsan manan kat matarawanan ti kararwa tayo. Adagiti napatag nga sasaw ti Diyos. Giyaman ti presensya wino kadayo aming kakabsat ito yung programa dalang ti kinasanto. Ibala si tao dito Pilipinas. Basta madali ay mga dangdangulo dito yung programa. Karkararag tayo nga mga itipay ni Apo ti sirib kadakwadan no lalong mapapindas na ito yung programa. Tado ti makagungguna. May paitibiyag tayo na espiritualan. Kaya manak ta nagdanak man ng tikundaway mga kasabat isaw ni Apo tarabi. At dawatan man ni Apo kada tayo. Dala payag tayo. Idengeg tayo kumako na ti Espiritu Santo. Karkararag da kakabsat no dagiti may palawag kong asaw ni Apo. At makaitod ti panakariing, nagiti ampay maklon kina Apo kas personal nga manubo da. Kaya nagiti nakabigbig kina Apon na lalo nga mapabidig ti pamati tayo. And at numakarit tayo ang tuloy sirbigin ni Apo. At awisin kayo nga kakabsat ti panakaibasa ti text to tayo at narabi. Masaglit ti may isang pasat ti Biblia dito chapter 3 at no makaisadak ti topic mino pagtutungtungan panggap ti nasantuan kasuratan. Ito'y 3:16 ti muna nga pasat na kunana dito Di 1 John muna nga surat ni Juan Kapitulo 3, versikulo 36. Ay, 16. Sorry, kakabsat. Kuna na iti binasa tayo, dahito iti pakaamuan tayo ti ayat. Kararag tayo. Amaming manakabali namin na po, giyama kami ti sao yung naibasa. Tulungan na kami ti panahon nga may palawag tapno mabindisyonan kami Apo. Masapul mi ti tulong yo Apo kada kami. Tapno mawatan mi ti kay papanan.
topic wenno leksyon ang kamadalan tang rabi. Tamila ko maapo nga mawatan mangagan no di marami tibiyag mi. Tapno di tingalubong apo ket nagbiyag kami natal na naragsak nabalaygi. Ken makayayo ti sangwanan nyo. Tabayanan na kami apo baban ti Espiritu Santo kabayatan tuloy kami. Na kayo kumaapo ti may ngato ken may daydayaw mi at tangarabi. Ito di pagpakasi and dinawat mi itinaga ni Jesus nga apo mi. Amen. Ti pamagat ti pagkadalan tayo at tangarabi ay pakamuan ti pudno nga ayat o pakasaritaan ti pepesong ayat. No gadadol tayo no dati agpepesong ayat at damat niya agpepesong ayat. Asla dahi chapter 15 nga kinuna ni Apiso siyak ti pudno nga puon ti ubas. So no dati pudno nga puon ti ubas at damat ti peke nga puon ti ubas. No dati pudno ayat adamot ti peke nga ayat. Lalo ka dagiti nga panawan masangwanan ti eleksyon makangag tayo dagiti ayat ti bibig dagiti kumang kandidato nga turay ti ili, syudad, probinsya. And nadunga pa nga saad ti mamangulo iti nasyon tayo. Ibagba nga nga roditikat saan kayo kuma nga panagayat iti dila winusaw nudiket ti aramid ken ti napudno. So ti pakasaritaan wenno pakamuan ti pudno ayat no ibagbaga tayo nga dayat tayo tapno paypayso rejay makita ijay aramid ken ijay napudno panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. Hindi namati tayo kiniapo. O namati ti tao kiniapo. Kuna na di Roma chapter 5 verse 5. Iso nga nakapamati tayo, kami nga nagbabawi tayo. At hanan tayo lang ang pinakawan niya po. Ti pakakitaan ti agpaypayso nga napakawan nagbalbaliw ti biag na. Dino ti pangipakitaan tayo nga bersikulo ti Biblia. Ti malang first dyan dayan. Ano impud mo tayo dagiti basbasol tayo. Ti Diyos kat nalintag kan mapagtalkan nga mamakawan kadagiti basbasol tayo. Ken mangugas kada tayo ti amin nga kinakillo. So ti pakakitaan ti tao ket napakawan naugasan ti amin nga kinakillo kay nga sa unay nagbalbaliw ti biag na. So dayjay ti kapintasan damag nga mabaling nga maaramid ti biag ti tao. Dayjay nadakes nagbalbaliw ti biag na. Kat nung nagbalbaliw ti biag tayo, gapo ti panakabalin ti Diyos, gapo ti Espiritu Santo. Kuna na di Roma 5:5, ibuyat. Iparukpok ti Diyos, dahi ayat na ipuso tayo. Apay nga iparukpok na, una tatno, maramid tayo, nagiti bilbilin ni ako. Tano, awan dahi ayat nga
pagsasaritaan tayo sa tangarabi, paypaysong ayat, ni kano man, hantay nga masurot dagiti bilbilin ti Diyos kada tayo. Agbaling nadagsan, no nadagsan di pa nagsurot mo, hanggang nga natulnog. So nga doon di agibagbaga ayatek ti Diyos, ayatek ti pada nga tao. Nga man yan ti pakasarita, may pakakitaan na iti nga ayat. Di pakakitaan na iti nga ayat, mismo nga dito John, 1 John chapter 3, yung palawag na naimbag kada tayo, no niya iti nga ayat nga masapol, may parangarang gan marami tibiyat tayo. Napay nga ibagbaga na dito, dahil iti pakamuan tayo ti ayat. Kaya nang sa una di Tagalog dito, makikilala natin ang pag-ibig. Mabigbig tayo ti paypaysong ayat. Dahil paypaysong ayat, naggapu kini Apo. Ang sigud ti tao, dahil ayat nga na Diyosan, kadagiti tattao nga nakabasol. Ngayon, hindi no subyanan tayo dahil pan nakaparswa ti tao, hindi impuyot ni Apo Diyos dahil angas ti biyag, dahil agong na, hindi narami din nadamili, ket ti tao nagbalin nga kararuwa nga si bibiyag, mamatiag dahil ayat ni Apo, dahil nga kadwa-kadwa. Ngayon, hindi nakasalungasing, iti tao tibilin ni Apo, hindi na isina iti tao kan nagdisimina ti tao iti Dios. Dahil ayat na pukawan. Dahil ayat nga dahil nakam na napukaw. So nga dapat when may subli din yung ayat, kapuy ti panagbalbalyo ni Apo kada tayo. Kat no agbalbalyo ti biyag tayo, no papantay 1 John 5:3, dahito iti ayat kuna na nga tungpalan tayo dagiti bilbilin na. Ket dagiti bilbilin na sanda nga makapadagsan. Tapos naglang expelingan kwenta no sa nga makapadagsan ti panagtungpal dagiti bilbilin ti Dios. Okay, di nalagaan. So nga di nagisuro ni Apo Isus kadagiti adalan na no agina na ti tao iti panagaramid ti basol, alaan nyo ti sangul ko kada kayo ket agsursuro kay kanya tasyak na imak ken nalagaan ti sangul ko. So ano makikadwa tayo kini Apo, di may parupok daya di puso tayo. Nalakan ti makasurot ti aming nga pagayatan ti Dios. Ang narigatan. Kinapudno na dagiti mga pasat ti Biblia, dagiti panagtungpal ka dagiti bilbilin ni Apo, imut-mutot kanda iti aldaw kan rabi ket ay atunda. Ibig sabihin ararami tunda. Dagiti bilbilin ni Apo. Isu ti pakaragragsakan da, managtulnog da. Ay ito nga absat, no kahit tayo mapanilangit, 100% dapat managtulnog tayo ti sao ni Apo. At dati paknar ni Apostol Pablo kanya tayo di Corinto, kadagiti ta Corinto kan kada tayo tangarabi agdengdengag kadagiti namati nga ang ganahin ko man iti nga may bagbaga ti sirib kung ano niya ay mamagtangsit ngayon ti ayat mamatib ka
So mabaling nga nalaing ti tao, palawag, nasirib, duti agbilbilib, ay nga kabsat, dahil kinasirib ti tao, isang wana ni Apo, dahil sirib ti tao, kinanangnang ti Diyos. So nga, in palawag mala ni Pablo, di mala Corinto, nagitalo nga Ricardo ti biyag ti Kristiyano, na yay namnama, na yay pamati, napapatagda iti lubong, na yay ayat. Ngayon ko na ayat, isuti kadadaklan. So ti kang runaan ti amin nga kababalin, awan sa bali no nga na yay ayat. So nga na yay imbilin ni Apo, nga kadadaklan nga bilin, panggap ti panagayat iti Apo Diyos tayo, panagayat tayo iti bagbagi tayo, panagayat tayo iti padatay nga tao. No ayatan tayo iti Apo Diyos, isuti kang runaan nga ayatan tayo, itong pahalan tayo amin nagiti bilbilin na. No ayatan tayo iti bagbagi tayo, hante nga dadadaalan. Hante nga pirpirjan ti bagi tayo. Hante nga agbartag, hante nga agsugal, hante nga makiapa. Makadadal ti bagbagi tayo dyan, no? Binuntal na ka, bumuntal ka, madadal ti bagi. So no ayatan tayo ti bagi tayo, hante nga ramidan nagiti ang gusto. No ayatan tayo ti padatay nga tao, hante nga ramid dakas kingkwada. Hante yung kuskusitan nila, hante yung gunggundawayan, madikat ay ayatan tayo suda nga napudno. Tapos naman diti binasa tayo nga iti partito dungo pa diti John 3:16. Panana diti kat so nagbalingan na lawag kanya to dito tati ayat aksipod ta iso inted na tibiyag na amay paay kada tayo. Ket datayo rebeng tayo nga ited tibiyag tayo amay paay kadagiti kakapsat. Medyo mabigat ito kakapsat. Tedi ti testing ti ayat. Dadi puso tayo. Hindi pinanagnakan ti Diyos ti ayat na kadagiti tattao kada tayo nga pinarswana naging kapatgang kanya na inted na. Kas lano kwintaam kanadalam na yung nga naisurat ni John 3:16 inted na ti anak na bugbugtong tapno aming nga mamatiking ko na madusa no di kat adabiyag na ganayon. Tinusab di ka kastalaunay ti panagayat ti Diyos. No kwintaam na niya mas kaslam ayatan na tayo pa ni Apo kaysa di bugtong ng anak. Painted na, di ba? Kasi ako ni Apo Isos, mapampansin tayo dito, kung na, ti binasa tayo, inted na, tibiyag na, gapu kada tayo. So nga day Diyos nga nagkatawan tao, o Diyos nga naglasag, masapol nga damang bayad di basol tayo, tapno hantay yung mapukaw, kan hantay yung madusa. Kat kaputan na arami na dyan, na pinanagnakan ti Diyos ti ayat nakadatayo, ti may sapay nga pakamuan tayo ti paypay-sungayat, kuna na di binasa tayo, rebeng tayo mga itad tibiyag tayo, gapu ka dagiti kakabsaan. Ti lumlum taw di nga kaya nga sa una ito yung ayat nga napudno, agsinno papakan. No ti Diyos kat ayatan na tayo, rebeng tayo mga ayatan ti Diyos. No ayatag dagay kakabsat, rebeng mga dagay kakabsat, agayat na kanya.
So salamat kini Apo. Giyaman tayo kini Apo. Naitod dito yung ayat nga na Diyosan itibiyag tayo tapno dito yung lubong dati iti instrumento itital na nga gulo. No titawag agin na yan ayat timay sa pagtangan o no timay sa pamilya agin na yan ayat awang gulo. Awang gulo. O na pa. So nga di iglesia ti Diyos, nga binangon niya po tayong Jesucristo, tinatang na tidara na, kaputi ayat, kat no na isalakan tayo, nagbalbaloy tibiyang tayo, nainayon tayo di iglesia, ribbang tayo nga amuan, kan aramidan, dayay panagin na yan, ito iti maysa kan maysa. Awanti pangpangato, awanti pagpabigbig, ti sursuro ti Biblia, ipangpangruna tayo ti sabali, ang arayay bagbagi tayo ti iuno na tayo. Mismo nga ni Apo Isus, punanagat imay, ang pagserbihan, no di agserbing. Kaya hindi inugasan na, nagayay saka, nagayay apostol na, imbili na mo't nga nung iramid ko kanyayo dito nga parte o dito nga banag ribbing yung mo't nga aramidan ti maysa kan maysa. So dayay panagserbi nga napundasyonan ti ayat dahi tagpaypayso nga panagserbi. Antay nga agserbi iti mata kan mata antay agserbi panggap iti niya mga banag mabaling nga magunudan tayo dito nga lubong ang dama mabaling malakam ti tao no digat agsirsirbi tayo kapo iti na Diyosan nga yan. Amen. Madadayo na ako. Itata no dayi ayat kat testingan ni Apo o matisting kanya tayo. Tangarabi, magbaga na di ay sumarasaro ng bersikulo dito dahito ay ti pakamuan tayo ano tao na tayo tipud no get pagtalgadan tayo dagiti puso tayo iti sanguanan na kaya nasa ano tao na kani Apo anak na kati Diyos dapat adda pa nagtalged tayo iti Apo. Di puso tayo hinaapo. Ngem no ti puso tayo pabasulon na tayo ti Dios dakdakkel ngem ti puso tayo. Ket iso ammuna amin. 21. Ay ayaten no ti puso tayo saan na tayo apabasulan adda pa nagtaleg tayo iti Dios. Ket iso amin nga dawatin nyo awaten tayo kingkuana, ta salimutmutan tayo, dagiti bilbilin na, ket aramidon tayo, dagiti banbanag, nga makayayo, kadagiti matana. So nga dagay panagtalgad, awan ti uray basit lang panagdudwa. Ang dagay naisala ang atawin numade, mapana lang atawin numade. Dapat dahil puso tayo ang natin pagpabasulan. Kaya na sa untap nuhan nakapabasulan dahil nakam tayo, puso tayo. Masarakan na tayo nga napudno. Masarakan tayo ni Apo, masarakan na tayo ni Apo nga natal na. Nga dahil panagayat tayo ti Diyos, agpay-payso na yan. So nga ni Santiago, hindi sinarita na dahil pamati kan aramid, ana kung kontraan na dahil pamati. Ipagpagita na dahil, ano kalpasan tayo nga namati, mapakuyugan tayo ti aramid. Iso nga lumtaw dahil yung aramid, gaputi ayat nga dahil nakom tayo.
As parigan, ibagbagang mga ayat ni kabsat mo. Maangka ko nam kanya na, wino kaus ka. Kaya di kalasaw, hamo mga itutad di kaus na, hamo mga itutad di makan na, mabisin, hamo mga itutad di kaus na, kat malamin, anya ti magunguna na dahil nga pamati. So ngayon baga na di ay, upes kat natay. Kas tibagi kano kunana, ngano awan dahil kararwa, natay tibagi. Kasi mo dahil pamati, no awan dahil pamati kan arami di biyak tayo, awang pintana. Natay nga pamati. No, salamat kina po. Idi sarsaritaan da dari example tayo ti panagayat, kas laki ni Jose, agpaypayso na ayat di puso na. Hindi nagisursuro ni Apo Isos, panggap kadagay adalan na, nakakitaan ti agpaypaysong ayat, babaan kadagay inaramid na. Kahit numaminsan, makumpansin tayo pa yung agib-ibit ni Apo, nagluwa ni Apo, nagsangit ni Apo, gaputi ayat na, kadagay pinarswa na ng tao. Kasi tayo mat kumakakabsat. Nga dahi ayat, hindi na iparupok yung puso tayo, dahi nga ayat kat makultivate, parang ay pa'y kuma, mapapintas pa'y kuma dahi nga ayat. Ito yung malang Persyan, kunana, dahi nga ayat kat masapul nga yan, basag ni 4:18. Awan buteng kin ayat, no diket ti ayat nga nagdanunan, paksyatan na ti buteng. Nagsipod ti buteng at daan dusa, ti agbuteng saan pa'y nga naramid nga nagdanunan ti ayat. Iji puso na. Apay nga inusar ay sakdal, di Tagalog sakdal eh, di Ilocano, ti inusar, nagdanunan nga ayat. English, perfect love. So dahil ayat, nadyusan nga na parupok di puso tayo, tapno man anay dahil nga ayat, tapno agdanunan dahil nga ayat, hala nga nagbalbaliw tibiyag tayo. Ano diket, napasantupay kuma, tibiyag tayo. No kasano nga kunana di binasa tayo nga, inted na ti anak na itud tibiyag ni Apo na Jesucristo, di krus ti Kalbaryo, tapno magunod tayo man iting ayat, o maramid tibiyag tayo, makita tibiyag tayo, di Roma chapter 12 verse 1, itud tayo mat tibiyag tayo na ako. Gaputi kaasin ti Diyos ko na idaton nyo kumati biyagyo akas, idaton nyo kumati bagbagyo akas daton nga si bibiyag. Adi daton idi una nga panahon na santuan. Hamo mabalin nga idaton ti karnero idi nga dati anyaman nga sugat na winumulit na. So dahi idaton da idi na dalos karnero. Kasi madagi daton ti biag da nadalusandan kapu kaday araramidon da nga basol. Nagbalbaliw ti biag dan nagaramid ti basolen. Ti panggap iso nga daton mo ti biag mo itid mo tibiyag mo kini Apo, tada di tidawdawatan ti Apo Diyos, tapno anayin na dahi ayat di puso tayo. Kat numan anay di ayat di puso tayo, marami dahi kinunanad ti Biblia nga, agayan ayat tayo ti napudno nga panagayat, ken nasged nga panagayat, kunana ni Apostol Pedro. Tagamin napadasan ni Pedro, na hindi unanan ti pasot ti panagbiag na kadwana ni Apo, nung pa'y mamati tayo ang duwado, ang ayatan na ni Apo. Kat gaputi panagayat na kini Apo, isong nga ikang kanawa na, hindi tiltiliwan na. So natagbat na, nailapayag ni Malco. Hindi dumtang ti padas ti biag na, nagsipod tahampay nga nananay, ayat di puso na,
Nag ni Apostol Pedro. Ngayon, pagyamanan ti kini Apo, ang nga pinabayag na yay, nagsubli nga dagos, nagsangit ka na sa munay, at di nakapagsubli kini Apon, sakbay nga marami na yay, pinaltingan ni Apo Isuna, nailibak ng ton nga mamitlo, hampay nga nagtaraok ti manok. So, ay satanas ko na nanikat ginunggun na ka. At kalpasam nga makapagsubli, pabilgam to dagiti kakabsat mo. At makita tayo tinapasamak, idiawanan na ako tayong Jesucristo, nagburure dahi kariti Diyos, karina dahi Espiritu ang gapo kanya, naggapo ti Diyos, no sumangpat kanya daw, mawad dan to ti panakabalin, kahit isudan to ti mangipanaknak, magrugi di Judea, Jerusalem, nga natin ungto di daga. Kahit tinaramid na nananay di ayat ni Pedro kari panawon nga dimteng ti bautismo ti Espiritu Santo di aldaw ti Pentecostes. Kahit lalalo na nga timurad nga agsaw para kiniapo, lalalo nga pimintas ti kabibiyag da, naging nayanayat da, nagtitinulong da, napintas ti panagkakadwa da, kahit awan ti makita nga panagagom kanya data mapampansin tayo diyan dagiti sanik kwa ti maysa o kukwa ti maysa kukwa da amin. So diyan nga nabuo dayay kooperatiba. Nga ti kooperatiba rumang ay dayay no dagiti kadwa di kooperatiba ang titinulong ken agen ayan ayat da. Kinay ay pudno nga ayat nga dagiti puso da nananay kas dalagi apostol ket nagbalaygi ti panagkaskasabat ibanghelyo ni Apo adu tinay salakan adu tinagbalbali ket maudi nga pasat dito nga panag-explica ti pudno nga pakakitaan pakasaritaan ti pudno ayan ni Apo Isus si dinang isuro may lasin da kayto nga da kayo ti adalak no dayat ayat yu ti maysa ken maysa. Kita nyo. So ti pakakitaan nga datayo ket adala ni Apo ti pakakitaan tapno mamati dagiti tattao masapul nga agpipinateg agin nayan ayat ti maysa ken maysa kanya tayo datayo ti pakakitaan ti paypayso nga biyag nga nasantuan biyag nga managtepel biyag nga natal na at amatya ma-influensyahan tayo dito dakis nga lubong babaan dito nga panagpipinatag kan panaginayan ayat ti maysa ken maysa kada tayo. Dito tayo agbalegi kakabsat. Dito tayo nga tumibkar no ayatan tayo na Apo, ayatan tayo ti trabaho na. No ayatan tayo ti trabaho ni Apo. Makipasok tayo diay. Ket no ayatan tayo di kakabsat. Di kakabsat mariknana ko mga pudno nga kahit may baga day no ayatan ka mariknam nga ayatan na kuma isuklo ka lang ang day ayatan ka adda pa nagdudwa madi adda langanin adda pamabasol kaya nasa wala day panagayat puro agpepaiso day napasantong ayat o nananay nga ayat napasantong nga biyag day ti pakitaan kada tayo kakabsan. So, dahil iti mensahe nga sang kabasit, panggap ti pakasaritaan, mino pakamuan, ti agpaypaysong ayan. Nakasagana tayo mga itong tibiyag tayo, gapo ka dagiti kakabsan. At saludsud tayo itong arabi, inakam tayo, Apo, ayatang kakading. Tani Apo ko, nagdamagan Pedro, ayatang nakadi. Simon, ayatang na. Una po, ayatang ka. Di na midlo nga nagsaludsud niya po. Aramidan na dahi rubangan ng aramidan. Di pa nang ipakita na tiyat na. Di may katlo nga nagsaludsud, nagibit. Nagsangit. Dan nalagip na. So, minsan,
Di pa nagsuksukiman tayo, di biyak tayo na espiritualan, panagkarkararag tayo, panagbabasa, panagdingdingag, mamuan tayo, kita niya mga kurangan tayo. Kan kanain ko mga nababangan na akam tayo, nung may sidik tayo, di biyak tayo na ako, babangan ti pamati, panakatay na po tayo sa Kristo di Cruz di Calvario, matarimaan, masumbatan na kita aming parikot di biyak tayo na espiritualan. So, ito nga, absad gagayang, salamat tayo po. Ada minsay nga naitid ka na tayong panggapyayat. At manulang kidiman, makakita tayo manan na panakailan sa malagip. Puti yung Kristo di Cruz di Calvario. So, nangyari na yan, narami na yan. Puti panagayat na. Bater. Dito minsay, malidahan niya ako. Dito tayo kanagayay ang kurman tayo, nababati ang oras. Salamat di Tandayo na nagdungdung isaw niya ako. Malidahan niya ako. Amen. Sa saon niya ako nga antay ng migan itang rabi ket sa pila kumaket nang natignay dito puso tayo, nakita tayo no kasano nga ayaten ni apo tayo. Kita kang ranaan na ket sa pila kumaket mapadasan tayo iti panagbibig tayo dito nga ayat nga ipapay ni apo kada tayo. Kita sa pila kumaket kagayem kang kakapsat kita nakarit tayo kumadete nga sasaw. Brother Armando? Amen. Salamat kinayan po Diyos. Kaya itaw na yung naindaklan nga yan. Salamat kakupsat at ang rabi na kinaduhan na kami hingga natin pasat iti programa. Salamat Manong Bernard kan tinasar niya po at ang rabi. Kakupsat tayo ang Arud de los Reyes. Nagkararag tayo ko rin ng kakupsat na panaglipas iti programa tayo. Siya rin magitang ulit iti panagkararag din. Kaya itong may una yung apo, na Diyos mi nga manakabali namin. Salamat iti ayat nga imparupok mo dito yung puso mi. Kan salamat iti nga programa na malindanon na iti nga sasaon. Amang tigtignay iti puso mi kan iti dingdingag. Salamat iti unay ng daklan nga ayat mo, ngayon kaimpahay kata kami amin. Salamat kada ito yung banag na nga balbaliw. Siya ti Diyos, idi, kandata, kandi masangwanan. Kan budno, titingan na indak lang ayat, kan naipahay para iti amin na tao. So nga, tatangarabi ko, pasalamatan ta kaunay, kada iti nga nagpintas, nga naglawag, nga mensahe, naipahay mo nan, nga kami nga na taraunan mo na iti kararuamin, kan salamat ti panagbalay iti programa, iti tulong mo apo. Kaya iti susuram iti nga programa, salamat apo, iti ayat mo para kada kami amin ayat kami tangarabi garot kararag mi ato nga sikati mga luwad kada kami iti kada iti ngarabi tagtital na ti puso mi dagiti nga anak na kami mapanunutan dagiti nga sasaon na tangarabi dagiti nagdengeg dagiti gagayam dagiti kakapsat salamat king ka dagiti nga pambanag. And sumunod naman nga programa na po, katulungan na kami manan. Apo, dagiti nga sasaw nga may warwaragawag, pag-update nga online nga trabaho. At siya kamo manindi tumulong kada kami. Pasalamatan na kaunay, kan naeten kan dagiti nga pambanag, karkararag. Ang dawat mi, papakaas mi, tinapatagunay anagan. Ni Jesus nga po mi. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Amen. Good night. Good night, kakabsat. Dahil na ako. Amen.